Aloha, minu nimi on Kristal Rallaks-Midettan ja tulemast täna eetrisse imelisest, soojast, palavast, õhkuvast Texasest. Ja ma kutsun ennast imeliseks uue coachiks ja ma usun, et meis kõigis on olemas aaretel aekad ja kui me need avame, saame hakata elama oma unistuste elu ise enda tingimustel. Ja täna ma teen selle väikese videokutse neile, kes tunnevad, et nad sellel sügisel tahaksid minna endaga sügavamale, täpsemalt ei tea, kuidas ja kas, aga tahaksid natuke sellest intensiivsemat koostoimetamist maailmaklassi coachiga ja millegi sügavamaga, mis aitab väga sügavalt sees ennast ja oma sisemaailma natuke oma umbrohust puhtamaks riisuda ja koristada. Ja siin võib olla sulle just see imeline võimalus. Mul endal on just siis praegu olnud võimalus imeliselt katsetada positiivse intelligentsuse programmi, mis on siis väga põnev programm, kus me läheme sügavuti oma sisemaailmas ja hakkame koristama siis erinevaid tegelasi, kes siis on meie sisemaailmas võtnud juba pikemat aega natukene siis juhtimist enda alla, ilma et meie siis oleks sellest väga teadlikult olnud. Ja samas hakata õppima siis, kuidas seda muuta, mis tööriistasid kasutada, et seda siis teisel kujul edasi teha. Ma ise olen nüüd siis sisenemas imelisse coachide programmi sellega seonduvalt ja kuna selles on vaja siis natukene ka praktiseerida seda natukene teisel kujul ja vormis, siis olen alustamas uut pilootprojekti ja ma kutsun seda siis ise elukunstniku taaskäivitamise võtmete programmiks ja selleks on siis 12 nädalat. Alustame oktoobri alguses, iga nädal on üks väike Zoomi kõne, iga nädal on kodused harjutused, väike PDF, mida teha ja kui siis liitub vähemalt 5+ inimest, siis teen ka Facebooki gruppi, kus saame siis jooksvalt kõike ka jagada ja gruppi siis imelisi kogemusi ka siis näha ja kuulda. Ja see on tõesti siis väga, väga imeline erinev siis selline põnev uurimine, mis on siis selle kogu selle nagu taustal ja mis ongi hästi põnev, et see on siis tõesti suuke uue ajastu võibolla lähenemine, et siin ongi siis kognitiivne käitumispsühholoogia, neuroteadused, siis kõrgsaavutamise teadvus ja teadus ja samamoodi siis positiivne psühholoogia, mis kõik kokku siis moodustabki tegelikult siis positiivse intelligentsuse, mis on siis üks väga oluline element, kui me tahame oma elu siis teisel kujul sügavamalt, aaramalt ja võimsamalt ja väekamalt elada, nii et me tõesti tunneme, et me oleme ise oma elu siis kaptenid ja ise juhime seda ise enda tingimustel edasi. Ja kui see kõlab juba sulle natukene integreerivalt, siis ja tahad rohkem informatsiooni anna teada, on võimalus siis väikese lisaraha eest soetada mõnus väikene meistriklass ja kui sa oled selle läbi teinud, siis on üsna kindel, kas see on midagi sulle, kas sa sooviksid sellesse sügavamalt sukelduda ja tõesti siis oktoobri algusest kuni detsembri lõpuni on siis meil iganädalased kohtumised ja sul on võimalus siis ise jälgida oma sise maailma, hakata seda mõnusalt ise siis riisuma. Ja sellise maailmaklassi coachiga nagu ma ise oled sa kindlasti kindlates kätes turvalises ruumis ja alati saab olema väga põnev, kuna ma siis ise sellel ajal ka sügav sukeldun programmi järgnevatesse tasanditesse, siis tuleb siit kindlasti ka põnevaid taipamisi, mida siis osalejatega jagan ja kuidas siis sealt ka edasi seda põnevalt siis teisel kujul juba edasi võtta. Ja see on selline tõesti, nüüd ongi hästi huvitav, et kuidas elu on mulle juhatanud erinevaid siis tööriista kastikesi, mis ongi praegu tulemas siis järgmine pusletükk, et tõesti mul on siin viimasel ajal antud siis 2-3 sellist suuremat tükki, nagu siis näiteks Wildlit on ju 3-kuine programm ja lisaks siis
ka põnev imeline sisemine perekonna coachingu programm, mis ma ise olen siis aastate jooksul välja töötanud. Loomulikult ka vantra ja nüüd siis see võimalus samamoodi. Nii et tõesti siin jagub sellist mõnusat materjali, et kui keegi tahaks tõesti sügavuti siis minna oma nende asjadega, et siis kui arvutadagi siin kokku, et kuidas ta praegu siin siis tuleb, on meil siis täiesti täisvõimsusel kohe siis panna 10 kuud erinevaid programme üksteise jutti ja siis 2 kuud võib jätta võibolla selliseks integreerimiseks või järelpuhastuseks, järelaitamiseks, mis iganes siis teemad veel kuskil on. Nii et sellane korralik aastane täielik taaskäivitus, taaspuhastus ja sügavpuhastus siis igal tasandil. Nii et see on võimalus, et kes tahab natukene siis sügavamalt toimetada. Nii et igal juhul sissejuhatuseks sügavamale minna oktoobrist kuni siis detsembri lõpuni. Anna teada, kui see on huvi ja siis panen siia ka info selle video alla, kuidas sa saad siis meistriklassi soetada ja sealt juba edasi siis tuleb edasine info. Nii et kõige paremat soovin teile kõike ilusat sellel sügisel ja kui siis soovid näiteks lihtsalt väikes sellist sutsu minu käes, siis kuni septembri lõpuni on veel ka saadaval siis läbimurde seanss 1 tund. 100 eurot, kui see peaks huvi pakkuma, anna teada selle jooksul ka väga palju põnevaid varandusi on inimesed üles leidnud. Nii et imelist toimetamist olen sinu jaoks olemas. Aloha ja kohtumiseni!